Bergantungan kepada kuasa makhluk halus adalah dilarang oleh Islam kerana ia menjurus kepada syirik. Rancangan ini hanyalah sekadar merungkai misteri di sebalik yang nyata dan bukan bertujuan menggalakkan penonton mempercayai kuasa makhluk tersebut. Mempersembahkan Borneo Channel MY Studio Gerakan Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera, salam damai daripada kami tim Borneo Channel MY. Pada kali ini kita berada di jalan menuju dari Keningau ke Tenom, berhampiran dengan Kampung Menipir. Kampung Menipir. Okey. Sebenarnya kawasan ini sebelah atas, sebelah bawah tu kita sudah rungkai hari itu, mungkin dalam 1 tahun yang lalu. Dan kebetulan pada kali ini ada kita punya saudara ni yang tahu kisah serba sedikit tentang kawasan ini. Dan untuk pengetahuan semua, ini kawasan ini memang kawasan kemalangan dan kerap berlaku kemalangan di sini, ya. Dan sebelum itu kami ucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami mohon maaf sekiranya ada bahasa-bahasa kami yang kasar ataupun tingkah laku kami yang tidak Anda setuju ataupun tidak senangi. Kami mohon maaf sebab apa yang kita lakukan dalam merungkai ini kita tidak ada skrip. Kita bercakap secara spontan saja, manalah tahu keterlaluan ke mengada-ngada ke apa semua tu. Kami mohon maaf kepada anda semua di luar sana, terutama sekali kepada subscriber kami, saudara-saudara semua, minta maaf banyak-banyak. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Dan satu lagi kami ucapkan ribuan terima kasih di atas sokongan anda yang tidak putus-putus, ya. Sebenarnya kita juga ingin membuat konten, kalau boleh 1 minggu 2-3 kali konten kita buat, tapi sekarang ni memandangkan kita menuju kepada pengakhiran pandemik, jadi kita pun sibuk dengan kerja kita masing-masing. Macam saya, seperti anda tahu, kami ini tim Borneo Channel ni selain merungkai, selain merawat, kami punya tugas juga sebagai ejen takaful. Jadi kepada sesiapa yang berminat untuk ambil takaful, bolehlah berhubung dengan kami untuk bantuan kepada yang berminat ambil takaful, dan khusus kepada orang-orang yang apply takaful di mana-mana company tidak diterima atau kena reject disebabkan penyakit yang sedia ada, tapi di Borneo Channel MY kita terima walaupun ada penyakit. InsyaAllah kita boleh terima, dan simpanan dia pun berpatutan lah. Orang bilang rasanya semua mampulah, ya, yang kita panggil sebagai hibah. Dan hibah itu sebenarnya bermaksud hadiah kepada waris-waris kita nanti, insyaAllah. Mudah-mudahan dipermudahkan urusan kita semua. Jadi sebelum itu saya tanya dulu kita punya saudara, apa yang kamu tahu tentang kemalangan yang berlaku di sini? Ini jam banyak sudah, jam satu di Keningau sama Tenom ini kan, kalau sepanjang jalan sini memang kawasan kemalangan, ya. Memang selalu eksiden yang sama di sebelah atas sana tuh kan, ada yang luas-luas di tepi-tepi itu selalu lah orang. Mengikut pandangan kau macam mana? Apa yang menyebabkan kemalangan berlaku? Adakah disebabkan keadaan jalan raya ni, disebabkan pemandu tu laju kah? Saya tidak pastilah kalau. Tapi yang kamu tahu selalu berlaku kemalangan sini, ya. Sebab dia ni tinggal di Menipir kan? Kawasan kemalangan sini nih. Ya, okey. Sampai yang di atas sana, kalau orang Menipir panggil Bukit Anang bahas ini nih. Bukit apa? Bukit Anang. Bukit Anang. Ya. Apa maksud dia? Itu saya pun tidak pastilah maksud itu, tapi mang Bukit Anang, mang asal berlaku kemalangan kan ada eksiden sana di Bukit Anang. Oh, begitu. Selalu lah macam. Jadi sebutan-sebutan sudahlah. Ya, jadi sebutan-sebutan. Oke, masih. Oke adik guru, selepas kita tengok tadi macam mana? Sudah scan kah apakah? Ya, sudah scan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel kami YouTube Borneo Channel. Sebelum itu saya memohon maaf daripada tim kami semua dan mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin. Jadi apapun yang kita lakukan ini banyak-banyak berserah diri pada Allah. Kita cuma merungkai kawasan ini saja.
Adakah ia melibatkan bangsa jin ataupun tidak? Tapi kalau kita lihat daripada sisi lain, mari kita jalan dulu bang. Kejap, Bang. Keadaan jalan raya itu macam mana? Macam lurus tapi macam Bagi keadaan jalan jaga raya dia boleh kereta. ke Merah Mari sini sikit, sini sikit. Yang di sebelah sana apa? Ada situ. sebelah Kalau, atas. kalau kita tengok kawasan jalan raya ni, Tidak nampak, kasih dekat. dia Tidak touchlight. Anda pas sebentar ada kereta turun. Inilah kawasan jalan raya di kawasan Keningau. Apa nama dia? Bukit apa tuh dia? Bukit Anang. Bukit Anang, dipanggil Bukit Anang. Jadi kita coba merungkai kisah Bukit Anang ini, kenapa selalu berlaku kemalangan di kawasan sini. Dan kalau kita perhatikan sebelah sini lagi, dari sebelah sini lah. Jadi kalau kita tengok jalan ini macam ada turunan sedikit dan di hadapan tuh ada bukit. Naik sedikit bukit lah. Jadi di sini kawasan memang kerap berlaku kemalangan. Bang ya. Kalau kita tengok memang dari kawasan hadapan ini, kalau kita tengok dari kawasan hadapan Jaga itu, kereta. memang kawasan di situ memang orang akan hilang kawalan sudah. Jaga kereta. Hilang kawalan maksudnya dari situ puncak dia. Kawalan dia akan hilang lalu terbabas di kawasan sini. Jadi inilah kan? Ya, kalau kita tengok perhatikan betul-betul ya. Oke, perhatikan kendaraan tuh. Di kawasan situ kendaraan itu akan hilang kawalan dan akan terbabas di kawasan sini. Oh, itu Di jalan situ tidak puncak rata, dia. Pak. Tidak rata tuh jalan kan? Ya, di situlah kawasan dia. Tapi tidak apa, kita coba scan apa masalah dia dan apa puncak dia yang sebenar. Adakah ia berkaitan dengan bangsa jin ataupun tidak? Seperti Baik. biasalah. Jadi seperti biasa tugasan kita merungkai jalan raya kawasan Kemalangan, dan sebenarnya kita pun tidak tahu tiba-tiba saudara ini memanggil kita di sini. Kebetulan kita habis merawat tadi, ada masa kita boleh datang sini. Jadi sesiapa yang ada kawasan yang misteri itu pastikan Anda WhatsApp kami supaya kita boleh sama-sama datang seperti dia. Jadi kita tahu lebih lanjut apa cerita tuh kan. Asal siapa yang menjemput tuh kami akan temu ramah dia, sebab dia lebih tahu cerita tuh, supaya penonton di luar sana paham tentang cerita apa sebenarnya yang kita rungkai. Takut disalah mengertikan nanti kan. Oke. Sebelum itu kita seperti biasa kita sama-sama membaca Al-Fatihah dan kita sertai dengan selawat insyaallah ya. Wa ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi al-kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Subhanallah. Jadi kepada semua sahabat-sahabat saya yang mengenali tim Borneo Channel, terima kasih banyak-banyak. Teruskan berzikir mengingat Allah dan teruskan berselawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Kita Oke, dari mana kita mulai? Oke, ada sudah yang tadi itu yang mata merah. Dia Siapa? punya mata merah Kita tapi punya, dia ya, seperti punya biasa kita badan gunakan warna medium. pakaian dia warna hitam lah. Dia ada di kawasan bukit tadi, dia datang sekejap, pas itu dia lari. Jadi mudah-mudahan lah. Apa nama tempat ini? Salam tadi? perkenalan. Bukit apa itu? Salam perkenalan dari Bukit Anang. Anang. Ya. Ya, Bukit Adang ada orang famous Pak. Ya. Kamu jaga jalan raya itu, Kan apa, kasih lampu-lampu supaya dorang boleh slow. Habis macam laju sih kereta semua nih. Sana lagi satu.
kasih on lampu kamu di sebelah situ, kasih begini-gini. Dam, Sana. di kereta sana nak kamu. Di ujung. Oh, sana lagi sedikit. Di dekat lori. Jangan terlampau di jalan raya, bahaya tuh. Oh, kontrol lah, jangan laju nih kereta semua. Kasih begini sedikit tuh teleponmu. Nah, itulah Si goyang-goyang pasang supaya double dorang signal tadi itu. tahu kita di kawasan tepi. Oke. Kamulah. Ya. Teruskan. Jam 12 sudah nih, lewat sudah. Jaga kamu, jangan terlampau di tepi jalan, jangan kamu terlampau di tepi, masuk sini. Kalau lori limpas tuh. Nah, lori itu jangan terlampau di tepi. Kawal deh air tuh. Kawal deh. Kawal. Selamat malam. Selamat malam. Boleh duduk. Hah? Ya, kata. Baik. Selamat malam. Nah, begitulah. Tanya saya sini. Kawal. Kamu kawal tuh jalan sini. Pokoknya ramai ya, dorong. Dorong tidak boleh berbahasa. Oh. Si pinjam dia bahasa lah. Bahasa Melayu. Makhluk ini yang kita ambil nih, Bang, dia di kawasan tanah. Makhluk yang kita ambil di kawasan tanah. Oh. Oke, nampaknya kita tidak boleh berkomunikasi dengan dorang. Habis ini makhluk yang berada di kawasan tanah. Kita coba hubung yang lain. Yang berkaitan dengan kemalangan saya. Di pagar dulu, Ci. Pagar 4 penjuru. Ya, kita di kawasan sana yang tempat tadi itu Mazlan, nampak yang kawasan sana tuh. Kita ambil yang ada satu jubah putih di kawasan sana. Oh. Dia macam kerak. Oh. Tapi bukan kerak lah, tapi bentuk dia macam kerak, badan dia coklat lah, tapi dia kawasan ini memang kawasan tanah. Sana Oke, pun sudah. itu hari pun itu juga kan? Di sana tuh.
Selamat Selamat malam. malam. Nah, ini boleh cakap nih. Kawal sana. Selamat malam, Dik. Jaga. Si Andika, siapakah nama kau? Macam ada Didi. Apa? Siapa nama Didi? Andika apakah? Hah? Oh, begitu namanya. Andika. Bentar, kejap. Cantik juga nama kau. Kejap. Nanti saya mau taruh dulu. Siapa ya seperti biasa tidak niat kami jahat. Cuma ingin bercerita apa yang kamu tahu tentang kawasan Kemalangan ini. Boleh duduk? Duduk. Mari kita duduk sini. Mari. Sini. Sini kita duduk. Jangan ada yang mencabar dulu. Sini kita duduk. Boleh? Jangan ada mencabar dulu. Boleh duduk. Tolong kawal jalan sana. Jangan ada mencabar dulu. Duduk. Ah, begitu. Duduk. Ambil dia punya gerakan cepat. Pendekar kain dia ini. Jangan dulu nanti dulu. Kita cerita dulu Mau sebelum tahu itu. di kawasan sini sih ya, kenapa Ah, selalu begitu. berlaku Kemalangan? Masuk cerita, Pak. Coba cerita dulu apa yang kamu tahu pasal kawasan Kemalangan nih. Nah, oke lah, sejauh-jauh lah. Boleh. Apa kamu mau tahu? Sudah. Ya, kami datang di sini untuk ingin mengetahui, dan semua tempat kami pergi, mana-mana kawasan Kemalangan, adakah Kemalangan itu berlaku disebabkan kelalaian manusia ataupun ada campur tangan daripada makhluk halus seperti kamu? Coba cerita apa yang kamu tahu. Kami tidak mencampur urusan manusia. Oh, kamu tidak pernah terlibat. Kejadian berlaku Kemalangan. Kamu tidak pernah terlibat lah. Atas kelalaian mereka. Oh. Semua makhluk di sini tidak terlibat. Tidak yang terlibat. Tiada yang terlibat. Betul. Itu hanya kelalaian. Hanya ada segelintir yang mengambil kesempatan. Oh, begitu. Seperti biasa lah kan. Kemalangan bukan mereka. Atau bukan kami juga yang mengakibatkan kemalangan. Jadi kalau kau punya pendapat yang berlaku kemalangan tuh macam mana boleh berlaku kemalangan? Adakah disebabkan kelalaian atau disebabkan keadaan jalan raya ataupun disebabkan pemandu itu laju? Kelalaian mereka sendiri yang tidak pernah mengingat apa itu kematian. Oh. Jadi kamu punya tugas di sini sebagai apa? Macam mana kamu boleh ada di sana? Coba cerita. Saya hanya ketua di bagian sini. Apa dia? Saya hanya pemerhati ketua di bagian sini. Oh, apa yang kamu perhatikan? Perhatikan keadaan saja. Mesti ada tugas-tugas kau tuh. Tidak Ada. perlu kau tahu tugasku apa. Oh. Jadi sekarang kalau kami mau tahu tugasmu tidak boleh. Tidak bisa. Jadi apa yang kau perhatikan di jalan raya situ? Tidak perlu tahu. Kamu bilang tadi kau tidak terlibat di situ. Jadi kenapa kamu ada di kawasan situ kalau tidak terlibat dalam kemalangan? Ada berapa ramai di situ Bupok? Ramai. Tempatnya ramai ya, dorong Bupok di situ. Memang kawasan tuh kawasan tempat dorang lah, kita tengok ini memang kawasan tempat dorang. Jadi ada lagi ketua selain kamu, ketua di situ? Ada lagi ketua? Ada perkampungan lain selain kami. Ada perkampungan lagi? Di sana. Di bagian atas? Lain. Bagian atas. Di sini perkampungan lain. Juga di sana perkampungan lain. Di situ juga perkampungan lain. Jadi bukan hanya kami. Jadi yang kita mau tahu nih, mengikut punya pandangan di alam gaib sana, kenapa kendaraan itu selalu berlaku kemalangan di sini? Adakah kecuaian ataupun terlibat bangsa-bangsa jin? Kebanyakannya kecuaian mereka sendiri. Kebanyakan kecuaian. Kalau yang melibatkan kamu tuh apa yang kamu lakukan? Hanya mengambil saudara saja. Oh, itu pula kamu punya kerjakan. Karena itu makanan harian kami. Oh. Kalau saya jemput dia punya ketua yang kawasan lain ada? Silakan. Siapa yang mau hadir? Hadir.
Jangan dulu pulang. Kamu pula yang jahat di kawasan situ kan. Janganlah kau main tipu, bah. Ai, kau ini. Kau sudah memerhati di situ, berarti kau pun terlibat lah. Kalau tidak, buat apa kau lepak di tepi jalan tuh? Bagus kau lepak di atas bukit sana. Baik, orang punya tugas kalau malam mengumpan ya bang. Dia mengumban. Umpan betul-betul umpan batu. Beneran. Semua kau orang kau boleh umban. Coba kau cerita. Ada aja yang kau tidak boleh umban pun tidak kena. Kan? Pala kau. Jadi macam mana? Kawasan situ boleh jangan ganggu lagi. Kita kajut lah kau ini. Main pukul curi ya dia. Awal sana. Panggil kau punya orang, panggil lagi yang mana mau main, panggil. Tahu sudah saya siapa? Kau tahu sudah saya siapa? Sana. Kau tahu sudah saya siapa? Ya boleh tahan. Hah? Boleh tahan. Tahu sudah? Kau duduk sih ya, senang. Yang boleh tahan yang hebat itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang mencipta kamu, bangsa jin, yang mencipta langit dan bumi, yang menciptakan manusia yang berada di muka bumi. Dia lari. Hah? Lari. Main buyuk dia kan. Lari. Lari dia. Honda loh. Nggak aja dia lari. Cuma ada ambil tadi. Memang ada dorong punya Yang punya ketua. dorong. Iya, di kawasan situ tuh. Kawasan sini. Lari dia. Siapa ambil tuh tadi? Siapa ambil tadi? Ambil tuh. Ada yang besar tadi ambil itu. Acu pula dia. Ada yang mengambil tuh. Oh. Hai. Kita cerita dulu. Nggak mau cerita? Apa urusan kamu datang? Bercerita lah. Kenapa ulu balangmu tumbang kayak itu? Kenapa ulu balang? Datang datang untuk menentang. Hah? Kenapa ulu balang kau? Nah, duduk. Duduk. Jangan ada yang menyerang. Hah? Ada menyerang. Sekarang nih kita bincang dulu. Mana ada menyerang? Kau punya orang, kau Tidak punya. akan ada bincang. Sembuhkan dulu lu balangku. Jadi kalau tidak ada bincang sana tuh semua ramai sudah kamu tunggu saya. Ya kawasan sana ramai ya tunggu saya tuh. Sana kawasan dia tempat tuh. Nah, jadi ramai betul orang menunggu. Kita datang bukan mau cari permusuhan. Kita mau cerita tentang. Jika kamu hebat,
benarkan mereka masuk. Cari yang paling hebat antara kamu. Siapa? Kalau kamu tewas kita cerita. Cari. Masuk saja, mari. Saya buka pintu dulu. Masuk, masuk. Yang mana mau masuk? Yang mana mau mari masuk. Kawal. Jangan terlampau kamu di tepi. Perhatikan daripada sisi ini, Bang. Ini pernah dipiara ya, pernah dipiara, dibagi sesajen. Oh, patutlah dia sombong. Siapa yang kau mau lawan? Tuh nah baju biru lah kau lawan. Ada juga kami Di sini punya nih, pendekar untuk tuh. jangan ganggu kendaraan yang lalu lalang di kawasan sini. Boleh? Nah, dialah adik guru kau lawan dulu. Bincang tidak? Nah mau dibincang deh tuh. Layan si Ade Ajrin. Pas itu baru kita cerita. Asal kalau yang pernah dipelihara nih memang sombong. Jaga tuh jalan. Jaga kereta. Jangan kamu terlampau anu. Bawa dia masuk sedikit Ajrin. Jangan di tepi jalan. Siapa lagi? Mana lagi yang mau masuk? Mana lagi? Boleh. Saya mau panggil ketua kamu, nggak boleh kamu itu kalau begitu. Saya mau panggil ketua kamu saja. Saya mau panggil ketuamu sih ya. Aku ketua di sini. Apa? Jangan dulu. Bincang dulu. Saya mau kamu cerita dengan berperinci siapa bagi sesajen, kenapa apa puncak dia. Cerita semua. Selamat malam. Selamat malam. Apa kabar? Teruskan. Boleh cerita. Apa yang kamu tahu pasal kemalangan yang berlaku di sini selalu? Coba cerita apa yang kamu tahu. Apa kamu tahu? Iyalah, kan orang mau tahu kenapa selalu berlaku kemalangan di sini. Adakah disebabkan kelalaian manusia?
ataupun kamu ada campur tangan? Ada yang lain campur tangan. Hah? Ada yang lain campur tangan. Yang saya mau tahu satu sih ya. Siapa bagi sesajen tuh? Begitu banyak sesajen. Ada orang Siapa pergi. yang panggil kamu untuk buat? Mesti ada orang panggil kamu nih. Ini sesajen semua nih, siapa bagi nih? Iya. Kami dalam jegaan. Oh, apa tujuan? Kami digunakan untuk menyihir, menyakitkan orang. Berapa lama sudah kamu buat itu kerja? Cukup lama. Apa cara kamu bila kamu disuruh sihir itu, apa yang kamu lakukan terhadap manusia? Kami akan mencari peluang untuk tembus masuk ke dalam tubuh. Ketika dia mulai lalai dan hilang akan dirinya, kami akan menggantikan masuk di dalam akal. Itu kerja kami. Masuk di dalam akal tujuan untuk apa? Membuatnya hilang. Hilangkan dirinya sendiri. Oke, itu satu. Jadi yang penyihir-penyihir, dukun-dukun yang panggil kamu dari situ, bagi kamu sesajen begitu banyak, apa yang kamu lakukan kepada pesakit yang disihir itu? Coba cerita, cepat sedikit. Banyakannya kami akan membuat mereka gila, hilang, tidak kenal siapa mereka, termasuk orang sekeliling mereka. Kasih hilang dia punya pikiran, Ya, dia punya ingatan. itu yang kami lakukan. Bangsa apa sih ya? Adakah orang Islam terlibat ataupun bukan Islam yang terlibat dengan kamu, yang Bercampur. memanggil kamu? Segala ada. Semua bangsa ada. Iya, Jadi tujuannya semua sama untuk menyihir orang. tujuannya asal kami diberi makan, dijaga dengan rapi, kami tidak akan memakan Tuhan kami. Tapi jika dia langgar peraturan kami, perjanjian yang telah dilakukan, kami boleh memakan siapa Coba yang kau kami ingat mau. dulu. Kamu pernah serang saya. Iya, saya kenal kau. Saya kenal kau. Kamu pernah serang saya sama si kerak-kerak tadi tuh. Iya, Nah, kamu kasih bodoh-bodoh kami beberapa tahun yang lalu. Jadi sekarang sudah jumpa depan-depan. Sekarang sudah jumpa depan-depan macam mana? kami akun. Kami tewas. Kau pikir kami tewas? Tapi Dukun jangan yang salahkan kirim kamu kami. tuh Salahkan Tuhan kami, bukan kami. 2 kali Hanya 5. membuat apa yang disuruh. 2 kali 5 juga kamu. Sama juga kau sama Tuhan kau tuh. Jadi sekarang ini kalau kamu tidak dikasih makan, kamu coba cari orang di kawasan sini, lalu lalang, ganggu dorang. Ya, kami juga seperti kamu, lapar. Tapi ingat ya, kalau kamu ganggu dorang juga, itu bagian kamu memang habis. Jangan lagi ganggu kawasan sini. Kalau memang dia lalai, itu urusan dia dengan Allah. Tapi jangan kamu ikut campur. Tiada yang bagi sesajen kamu di situ. Tolong. Tahan dia, jangan. Kamu mau lari? Sabar. Macam mana? Kau diam saja, kau diam saja. Kau diam. Kau serang dia. Kau serang dia. Serangan tubuh. Izin Allah dengan Mati.
Alhamdulillah. Baik, nampaknya bila kita Mereka bila mereka kedapatan yang pernah mereka ni pernah digunakan untuk Rawat dulu menyihir dan kita pun pernah ambil kes ini dan mereka sudah berapa kali menyerang kita. Jadi bila kita tahu rahsia orang mereka bangsa jin ini tidak boleh menipu kita. Jadi alhamdulillah itu dia sangat marah. Jadi dia cuba menyerang medium. mengganggu kita medium kita dan menyerang medium kita dari dalam. Jadi inilah proses dia apabila jemaah itu ataupun orang lain yang kita gunakan untuk jadi medium, risiko dia tinggi. Bukan kita tidak mau, tapi nanti ada risiko yang tinggi, masalah nanti. Keluarkan semua. Oke, alhamdulillah kita punya urusan di sini atas izin dan kehendak Allah. Kita tidak punya ilmu, kita tidak punya kuasa, kita tidak punya apa-apa ya. Malahan diri ini pun bukan milik kita. Jadi kalau ada sedikit ilmu pun itu semua pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kisah pada malam ini agak menarik sebab tujuan kita datang di sini dijemput oleh saudara ini untuk merungkai kawasan ini. Tapi tidak sangka pula yang makhluk yang berada di sini digunakan sebagai sihir ya oleh orang-orang yang tertentu. Tapi apapun itu urusan mereka. Cuma bila kita terjumpa kes-kes begini memang bikin geram sebab suka menyusahkan orang. Apa cara pun inilah akibatnya bila kita sakit hati, kita sanggup lakukan apa saja walaupun terpaksa bersekongkol dengan makhluk jin. Sedangkan kalau dalam syariat Islam kita memang dilarang untuk bersekongkol dengan jin seperti mana dalam Al-Quran surah Al-Jin kan, kita dilarang untuk bersekongkol ataupun bersubahat ataupun memberi makan sebab makhluk ini akan menjadi lebih jahat dan sombong. Sebab itu kita dilarang. Jadi apapun semoga video kita pada kali ini ada sedikit sebanyak pengajaran di situ untuk kita semualah, termasuk juga diri kami semua insyaallah. Coba jelaskan sedikit Adik Guru, apa yang macam mana boleh terjumpa kes tadi? Ya, bila kita selidik, kita siasat, kenapa Allah tunjukkan kita kebesaran dia tentang makhluk tadi. Jadi bila kita coba selidik dengan terperinci bahwa makhluk ini pernah dihubung oleh bangsa manusia. Itu kita sendirilah, manusia sendiri menghubung bangsa jin ini yang berada di kawasan sini karena mereka tahu ataupun dukun ini mengetahui kekuatan bangsa jin yang berada di kawasan sini. Jadi apabila penyihir ini ataupun si dukun ini tadi ingin menggunakan hikmat mereka, maka si dukun haruslah mengikut syarat mereka, yaitu syarat sesajen. Jadi mereka tidak boleh, ya sesajen ini tidak sesajen lah. Jadi mereka tidak boleh memutuskan ataupun melanggar peraturan perjanjian mereka di alam gaib. Jadi bila kita merungkai di sini, kita dapati bahwa makhluk tadi itu pernah menyerang saya ketika dahulu, lebih kurang setahun ataupun 2 tahun lebih. Mereka pernah menyerang kami, ya sangat hebat serangan orang. Jadi alhamdulillah dengan izin Allah, Allah permudahkan urusan kita. Jadi itu dulu kita diserang tuh bang, ya melibatkan sihir. Ya. Jadi sekarang ini bila kita pergi rumah mereka sendiri dan kita tengok ada sesajen. Ya sesajen itu begitu banyak sesajen. Jadi kita hapuskan sesajen itu, itulah dia tadi marah sehingga dia serang kita punya jemaah begitu sandi juga lah. Tapi apa-apapun itu kan kehendak Allah. Ya. Jadi kita tidak berkuasa, mereka pun tidak berkuasa untuk menyakitkan kita. Ya, kita berserah diri pada Allah. Insya Allah nanti kita coba rawat dia bang. Adik Guru Azrin, macam mana? Macam geram sih tadi tiba-tiba. Kenapa boleh tiba-tiba geram tuh? Ya sebab itulah macam juga ada guru cakap pernah kena serang. Saya pun tengok gerak-geri mereka memang pernah menyerang kami waktu ketika dahulu. Bomo pernah menggunakan mereka untuk menyerang kami waktu ketika dahulu. Alhamdulillah atas izin Allah hari ini berjumpa dengan mereka yang berniat jahat. Nampaknya Allah pertemukan kita kan sebab itu kita tidak ganggu tapi mereka. Mungkin ada orang tanya ataupun nanti dia komen, mungkin dukunnya mana? Jadi sebelum orang komen saya tanya, dukunnya itu kita tidak dapat kesan pergi mana. Semoga dukun itu diberi hidayah, petunjuk pada Allah Subhanahu wa taala. Jangan bersekongkol dengan bangsa jin. Azran, pengalaman tadi macam mana?
yang kena serang Betul-betul dari terberhenti dalam. tadi ya. Yang kena serang dari dalam, Belum yang, sempat saya tahan, terberhenti sendiri dia. yang kena serang dalam, yang sama yang kau tiba-tiba dorang cepat-cepat. Macam mana dia boleh serang kau dari dalam? Dorang sudah mahir, dorang ada ilmu tuh. Oh. Oke. Dorang ada ilmu. Yang tuh. pertama tadi yang pertama tadi tuh yang diambil yang sifat kera tuh kan, Tiba-tiba keluar tuh. Nah, yang tarik. tiba-tiba kena tarik. Saya sudah tahan, tapi dong serang saya dulu, lepas itu dong cabut lari. Oh. Dong pandikat, dong Dorang ikat. ada teknik sudah, dorang sudah Tahu biasa. sudah kan? Iya. Orang- Lepas itu yang kedua tadi dia sudah tidak dapat lawan adik guru. Jadi cuman mau cek apa? Sebelah salah dari dalam. Ya, yang ketua dia yang Dia penghabisan. coba untuk lari. Itulah dia belasah Saya kau. masuk untuk tahan, dia tuh serang saya. Jadi saya tidak pilihan lain, saya tekan dia pergi dalam. Saya tekan dia ke dalam baru saya boleh berjalan ke sini. Begitu. Saya minta tolong lah, saya memang tidak mampu sudah tadi. Saya rasa macam ujung-ujung nyawa sudah. Dia cakap Dia, tadi. dia serang bukan main-main tadi. Ya. Jadi pengajaran kita pada kali ini, ingat walaupun apabila kita menggunakan hikmat makhluk jin ini, dia akan tagih kita. Itu risiko dia. Jangan main-main, jangan bersekongkol dengan makhluk jin, sebab dia akan tagih janji itu. Jadi kalau perkara seperti ini berlanjutan, dia akan kepada anak cucu nanti. Itulah dia menjadi dipanggil saka. Selalunya lah salah satu sebab saka itu berlaku, sebab kita pernah bersekongkol dengan makhluk jin ini. Jadi mudah-mudahan Allah bagi kita hidayah, mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada perkara-perkara yang sedemikian rupa ya, insya-Allah. Jadi seperti biasa, sama-sama kita berdoa supaya Allah melindungi kita daripada perkara-perkara yang dimurkainya. Semoga Allah membimbing kita ke jalan yang diredainya. Amin, Semoga Allah menetapkan dan memelihara iman kita di dunia hingga ke akhirat. Semoga Allah mempermudahkan segala urusan-urusan kita di dunia dan juga di akhirat. Semoga Allah menunaikan hajat-hajat kita di dunia dan juga di akhirat. Semoga Allah melindungi, memelihara akhlak kita, akidah kita daripada terpesong, insya-Allah, karena kita tidak punya kuasa apa-apa. Semua itu atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan seperti biasa, banyakkan istighfar, banyakkan selawat, banyakkan zikrullah, ya. Kenapa kita beristighfar? Sebab kita tidak tahu, kita sentiasa melakukan kesilapan di muka bumi ini, sama ada kita sedar ataupun tidak, ya. Jadi perbanyakkan istighfar, perbanyakkan selawat. Semoga dengan selawat itu kita mendapat syafaat junjungan kita baginda Nabi Muhammad SAW di akhirat kelak, insya-Allah. Dan banyakkan zikrullah, karena hanya jiwa-jiwa yang tenang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dibantu untuk beristighfar. Semoga Allah bantu kita beristighfar, berselawat dan zikrullah dan beramal soleh kepada Allah. Semua itu atas bantuan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mampu melakukan apapun. Jadi kita kena kembali kepada Allah, ya. Sama-sama kita perbaiki diri kita, perbaiki akhlak kita, adab kita, insya-Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi ada apa-apa lagi sebelum kita tutup? Cukup sampai sini. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam damai, salam sejahtera, mapakoe, poingka, onsoy, maksukul, alabana, bisai, awarong. Kita tambah malam ini awarong dalam bahasa sungai. Dia kata bagus ataupun baik, awarong. Itu penambahan kita pada kali ini di Borneo Channel MY Group. Dan kepada sesiapa yang memerlukan hikmat takaful tuh bolehlah hubungi kami, ya. Kami adalah ejen takaful. Selain daripada merawat, selain daripada merungkai, mungkin Anda perlukan hikmat kami dari segi takaful, kita membantu. Dan orang yang mengambil takaful itu sebenarnya adalah orang yang penyayang, insya-Allah. Assalamualaikum, selamat malam daripada kami tim Borneo Channel MY. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.